O, adap kimi kardom. Do or die mate long walk to justice labangso kachesong. Patumi nelitum Tarabasa ahavar malomsi nelitum ingtong ponkoklo jasemet pet labangso ilitum PGR, VGR akachesong angri isi chesong nangji pusi jasemet nelitum non long walk abang hadaksi jasemet ingtonkoklang. Lasi labangso PGR, VGR eviction nangji pu akachesong angri angdon isi party song dhorom chipupe pin pensi chesong nangji pu alongsi jasemet nelitum ta ardi pidunlo lapen tumi hetlang nelitum dak Diphu rongsopi nangle lasi tovet ke dak sedolo nelitum. Lapen penang an atum ke kaprek kaprek indefinite kachesong alongsi dodunlo. Pen non neli along do pu akehai Jibon Dera. Kardom, adap kimi kardom kadokave Karbi Anglong sarang dorat aphanta pajirlo. Lasi nelitum kachesong abangke lapu helo, do or die lapen long walk to justice labangso kachesong abangke lapu kangtonkok kali, mothe nelitum non malom la arat kachesong patumi patumi dik laso Karbi Anglong arat itum ining isivet ingthing isivet lapen kadokave itum chesong rapkat atum an same ilitum labangso ardi kipi ponji aphan nelitum ta labangso long walk to justice abangke ni la non malom kachesong alongsi nelitum dopo apotsi non nini thom abangke ingtonkokpo lapen kangtonkok lapu ta kali mothe mo la ra, labangso akemang la PGR VGR along le katharli ponji along jongsi council asor chari ardi pipon pulote nelitum ta puthot labangso long walk to justice abangke puthot chengpon thupo. Lapen pini abang neli ahin pen puthot kachiningri thu abangke lapu helo. Labangso kachesong kachingvai along pini jasemet hala ASDC Youth Forum along KSA klembang phu atum aphan pini jasemet hangponlo lasi labangso kachesong along nanglitum same ardi dojot pen chingki chethan dunpo lapen rat akemang nanglitum chongthui chetet lapen pachobei beda nangji athe rat akemang ke lahelo labangso PGR VGR along le abangke tharle vek nangji lapen ladak amen same keche kebe voters list pen amen than vek nangji labangso akemang along ke nanglitum same labangke komane rat aphan nangtum chongthui thedet pen rat aphan aning patheklong alam same nangtum ningje pon nangpo lapen penap kachingki kachingvai ponji along same ilitum kadokave labangso kachingki chingvai along abangke positive result si vangpo pusi neli ahin pen ningthe ponlo. Athe labangso rat akemang ke nangli neli aphan chot kali, itum Karbi Anglong angkang thethe bibi aphansi itum akemang apotsi non labangso akemang jongsi itum chunche pulote mo aphi abangke ilitum kachesong same sungkrungji. Laso apotsi ilitum abangke non jasemet pini kachingvai ponji along abang same nanglitum ardi dojot pen chingki chethan dunpo lapen rat akemang pachun dunpo pusi neli ahin pen ta ningthe dunlo. Lasi pini penap same kachesong abang ingtontelo. Jongsi nanglitum council asor same labangso kachesong jongsi nanglitum ardi enponpe lapen PGR, VGR along le along same nanglitum tharle ponji aphan aning hanghe pulote penap pen masi council along itum kachesong anso si ahir kangtang pon chesong ponji. Lasi nanglitum council asor aphan chiningrilo, labangso akemang ke jongjung aphan kali lapen komane ale aphan kali apotsi nanglitum same matha pon vek nangpo. Kevangji lang arni same ilitum lason son golden chance abangke itum longverve apotsi non labangso apor keme kelong ahut si ilitum kadokave tame chesong thip pen arjap thip lapen penap result same penap kachingki chingvai along same kadokave solangdo arat same ilitum ning thivet, ning isivet ingthing isivet pen same itum labangso rat akemang along kachesong along abangke arjap thip pen papleng vek nangpo pusi neli ahin pen tame sodak pen pachini pon thulo. Chorolo. Lapen patu veke dak si nelitum bohalo jo. Lapu khai Teron sang do. Nangli. Jo live, live. Oh, to, chok, chok, ai to. Pu Teron sang ho. Pen dak si patu ve bohalo nelitum. Lapen la non malom kachesong esek ke ladak si bohapo. Pu Killing sang ho. Oh. La along chuhu pen. Kardom, adap kimi kardom pajirlo Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame. Lasi nelitum abangke pini patumi arni kangsam si nelitum Diphu along ma arong abang ke nangpale-iklo. Lasi labangso long walk to justice abang ke nelitum patumi Tarabasa Hanmuka arong pensi nelitum ington pon-ikkoklo. Kangton pon-ikkok pu abang ke kali, nelitum je la non malom la suluk sodak kachesong alongsi nelitum ardi pipon thupo pusi nelitum la Diphu an ke nangpale-iklo. Lasi non malomso aphi lote nelitum kachesong along klam along barpo. Non nelitum dak kachesik kachedang loklo. Non malomso aphi lote Diphu rongsopi along kachesong nelitum barpo. Lapen kachesong akemang thepi ke lahenlo, PGR, VGR alongle along penap abang. Pini ta kachingvai do, ta penap si amutpi kadokave hamphang asong do-an aphan kehang, kachingvai aphan kehang pu lasi penap alam chethan nang, lasi penap abang ke eviction order abang ke paklang nangpo penap abang ke. Eviction order abang ke penap abang pidet nangpo, lapen non nithom niphli angbong si eviction abang ke klemphit nangpo. Laso penap abang ke chonghongkoklo, lapen penap jongsi eviction order jongsi council pen jongsi parairedet, pipedet pulo tangte kachesong abang ke erset prungset itum democratically kachesong abang ke itum deng nangpo. Lapen nangbar nangpo. Itum rong atok ano arat, itum a-Karbi arat, itum methang alongri doset si ilitum ereng ehu keso nang, lata ilitum aron ateng pen kachesong ahut si ilitum aphan ha hong pen kevang aron re pen, ha Bihar pen kevang dak Phelangpi along kedo a-Bihari atum aron re pen ilitum aphan nangketheng nangkechok, ilitum aphan nangbersit lake, itum akhei aphan nangkelang rop isi angtheklo lake. Lasi laso abang ke itum komantu neta lake itum ining chepangsam nangne lake. Lapen laso itum ining kipung ke lake chepangsam ta nangnelo. Lasi laso non itum labangso chance kimi ahut si ilitum labang latum aphan abang ke ilitum aron ateng pen eviction si la PGR, VGR alongle pen ke latum aphan ke tharle labangpo. Lake toklinglo. Lapen akemang ta lasi mangthiplo. Lapen long walk to justice kachesong ta jasemet nelitum pasangkoklo, athe labangso non lom itum angri isi, angdon isi Karbi akhei atum non nangkebar along long walk to justice abitung atum pen ta la ahin pen ta nelitum labangso kachesong along si non jasemet ke ardi piponpo. Lasi penap ke chonghongkoklo. Penap chonghongkoklo, penap jongsi mesen angtar Karbi Anglong arat aphan jongsi council kechari atum jongsi penap mesen angtar paklangkledet, mate eviction order jongsi paklangkledet pulo tangte penap penap amatsi kachesong abang ke erset prungset kachesong abang ke deng nangkokpo. Lata aron ateng pen democratically si kachesong abang ke dengponpo. Lasi solangdo arat atum ta nanglitum ning chirot krut dunnoi. Lapen penap arnisi itum chonghong senang. Lasi penap arnisi jongsi ilitum mo pen thanlo. Penap arnisi jongsi kephlutlo, eviction aphan thangta klemkledetlo pulo tangte itum hem pen abang ke nangbarpak nangpo. Tovar nangbarpak nangpo. Kachesong anvetlo ilitum nang tovar ke, kachesong anvetlo. Lasi kardom.